خلاص. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال أيضا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بها بإذن ربهم من كل أمر صدق الله العظيم وصدق النبي الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Para habaib keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimanapun mereka berada, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati. Para alim ulama, guru-guru agama, hadirin wal hadirat, penunai salat subuh jamaah Langgar Nurul Ibtida yang ulun muliakan dan yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Pertama-tama marilah sama-sama kita menjadikan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, mensyukur nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah sampai saat ini kita masih diberikannya kemampuan untuk menjalankan as-shiyam wal qiyam, yakni puasa di bulan Ramadan, kemudian dimampukannya lagi untuk mengerjakan ibadah-ibadah pada malamnya. Hal ini tidak lain dan tidak bukan karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang perlu kita syukuri jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah banyak membimbing kita, membimbing umat sidin untuk kebahagiaan duniawi dan ukhrawi. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika Nabiullah Musa pernah munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, hal akramta ahadan mithla ma akramtani haitsu asma'tani kalamak. Ya Allah, ujar Nabi Musa, adakah seseorang yang pian muliakan di dunia ini seperti pian muliakan ulun haitsu asma'tani kalamak, di mana pian berikan kesempatan lawan ulun untuk bisa takallum, untuk bisa komunikasi lawan pian. Jadi apa jawab Allah Subhanahu wa taala, ya Musa inna li'ibadan min ummati Muhammad ukhrijuhum fi akhiriz zaman bi syahri Ramadan fa ukarrimahum bi syahri Ramadan. Ay Musa, ujar Allah Subhanahu wa taala, aku ada bisi seorang hamba nanti hidupnya di akhir zaman, ujar Allah Subhanahu wa taala, di mana dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana mereka aku muliakan, hamba itu kumuliakan, ujar Allah Subhanahu wa taala, bi syahri Ramadan, dengan adanya bulan Ramadan. Jadi apabila umat Muhammad itu puasa bulan Ramadan, ujar Allah Subhanahu wa taala, maka inya kumuliakan, ujar Allah. Dan supaya sekedar ikam tahu musalah, waktu kita komunikasi, waktu ikam komunikasi lawan aku, baini wa bainak sab'una alfa hijabin, antara aku lawan ikam itu ada 70.000 dinding masih, saking jauhnya maksudnya. Idza shamat ummatu Muhammad
Dan umat Muhammad itu bila puasa, lapar perutnya, ingin menahan haus, dahaga, segala macam dan lain sebagainya, mengharap keridhaanku, maka kadada lagi baini wa bainak, dinding, maksudnya kadada lagi antaraku lawan inya tu dinding. Jadi apapun yang inya minta akan kukabulkan. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yanzilu kullal layali min layali Ramadan bi rahmatih. Allah itu turun tiap-tiap malam bulan Ramadan dengan rahmatnya. Wa yaqul, dan berucap Allah Subhanahu wa taala, hal min sa'il fa'uti wa hal min ta'ib fa'tub ilaih wa hal min mustaghfirin fa'ghfirulah. Siapa-siapa nang Allah Subhanahu wa ta'ala turun tiap-tiap malam Ramadan itu dengan rahmatnya, dan berucap, siapa nang hendak minta apa aja, fa'uti, ku beri. Siapa nang hendak minta ampun, ku ampuni. Siapa nang hendak bertobat, ku berikan taubat kepada Allah, ku terima taubatnya, ujar Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, bulan Ramadan ini bulan kesempatan emas bagi kita. Jangan sampai, Masya Allah, jangan sampai kita lewatkan, kita abaikan begitu saja. Dan ini insya Allah tertinggal sehari 2 hari lagi. Mudah-mudahan dalam sehari 2 hari ini barang kita optimalkan, kita maksimalkan amal ibadah kita. Dan ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jaa akhir Ramadan bakatis samawati wal ard. Kalau seandainya datang akhir bulan Ramadan, ujar Nabi, langit-langit, bumi itu bakat menangisan beratan, musibatan li ummati. Karena apa menangisnya? Ya Rasul, ujar para sahabat, kenapa ya Rasulullah menangis? Musibatan li ummati, karena ada musibah untuk umatku. Musibahnya apa? Lidhihabi Ramadan, karena hilangnya Ramadan, karena Ramadan hendak habis. Itu musibah aja Nabi bagi umatku. Kenapa musibahnya? Karena bulan Ramadan ini sudah kita maklumi bersama, ad-da'awat mustajabah, doa-doa dikabulkan, wal hasanat mudha'afah, ganjaran-ganjaran kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis lain dikatakan, amal sunat seperti wajib ganjaran Allah, amal wajib berkali-kali lipat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, momentum Ramadan ini momentum sangat luar biasa, kesempatan emas. Jadi apalagi malam ini Imam Ghazali, pendapat menurut Imam Ghazali adalah, kalau seandainya yang sudah populer di dalam kitab Ihya Ulumuddin, yang kalau seandainya puasa itu pada hari Ahad dimulainya, maka kebiasaannya Jarsidin Lailatul Qadar itu pada malam 29. Ini bersamaan dengan pendapat Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Jadi ada kesempatan yang lebih sangat luar biasa lagi Bapak Ibu untuk kita taharrau Lailatul Qadar, untuk mengintai-ngintai malam yang dinamakan Lailatul Qadar, malam 1000 bulan. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum ini melihat ada kabar. Jadi para sahabat ini agak bingung, duduk Rasulullah sendiri dalam keadaan tersenyum. Jadi para sahabat bertakon, ya Rasulullah, kenapa pian tersenyum? Ada aja Nabi. Ujar Nabi, hanya Raja Jibril datang membawa kisah lawan aku. Kalau boleh tahu kira-kira kisah apa ya Rasulullah? Ujar para sahabat, ada Jibril Nabi mengisahkan bahwa nanti yaumil kiamah nanti ada seorang nabi yang kebetulan masuk surga sendirian. Sementara umur nabi-nabi yang lain kan ada bisi umat bertahan, Nabi Musa bisi umat, Nabi Adam punya umat, Nabi Ibrahim punya umat, Nabi Isa punya umat, segala macam punya umat, punya ikutan bertahan. Ini ada seorang nabi yang kebetulan kada bisi umat surangan sidin masuk surga. Jadi terus kayak apa kisahnya ya Rasulullah? Sidin itu ya Rasulullah, ngaran sidin itu Nabi Sam'un. Nabi Sam'un. Nabi ini Bapak Ibu sudah kita tahu aja, Nabi ini banyaknya 24.000 nabi.
Dari Nabi Adam sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu 24.000 banyaknya. Di antara dari sekian banyak nabi itu ada yang namanya Nabi Syam'un. Jadi Sidin ini luar biasa benar. Nah, panjang cerita beliau, cuma kita singkat-singkat. Nabi Syam'un ini punya kekuatan yang luar biasa, punya kehebatan. Sidin berisi pedang dari rahang onta. Kebetulan kalau seandainya Sidin umpamanya hendak menumpas kebatilan, misalnya hendak membunuh orang tuh, biar Sidin hendak 1000 mati, hendak 100 mati, hendak berapa aja, la yus'adaduhum, kada pernah terhitung banyaknya Sidin bunuh dengan rahang-rahang unta itu tersebut sebagai senjata Sidin. Nah, jadi selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sidin ini seseorang yang menumpas kebatilan, mendakwahkan jalan Allah Subhanahu wa taala, terus berjuang. Beribadah berjuang Sidin tadi. Nah, jadi Sidin punya kekuatan, jadi terganggulah para pembesar-pembesar, para raja-raja saat itu tuh, nang kebetulan kada seakidah lawan beliau. Jadi mereka bermusyawarah untuk bagaimana cara membinasakan Nabi Syam'un ini, anak mamati Nabi Syam'un ini. Macam-macam bermusyawarah, kemudian ada ide bahwa supaya kayak apa kita kalau seandainya membujuk bini Sidin, dan kebetulan bini Sidin juga kada sakidah lawan Sidin. Nah, bini Sidin kada sakidah, artinya kada beriman lawan Sidin. Lalu ya jar sekong musyawarah demi musyawarah, lalu dibujuk, ringkas cerita, dibujuklah bini Sidin. Lalu didatangilah oleh para raja ini, datangi bininya, bini Sidin, kayak Pak kalau seandainya ini supaya membunuh nih, supaya membinasakan raja Nabi Syam'un nih, supaya mati Nabi Syam'un ini. Ya siap jangan bini, dengan imbalan ikam anak apa, harta anak apa aja, kedudukan segala macam, asal kada ada lagi Syam'un ini di dunia, karena ini mah penghalang kita. Ada buat kebatilan, kemungkaran segala macam dihalangi Sidin. Nah, siap jangan ini. Lalu gagasan tersebut dirangkai dengan supaya bini Sidin ini maikat lawan tali waktu guring. Nabi Syam'un ini kan tadi kisah pertama tadi orang nang sakti, orang nang hebat gitu. Nah, jadi ringkas cerita lalu diikatlah Raja Nabi Syam'un tadi waktu guring oleh nang bini dengan tali nang banyak. Kemudian setelah diikat lalu Sidin hendak bangun, pas kedawa man syaddani hadza Sidin. Lalu kayak sekalinya Sidin dalam keadaan terikat. Sidin siapa yang takut nih? Lalu ujar nang bini syaddatuk li ujarribak. Ulun kan tahu piani sakti, piani hebat segala macam. Lalu ulun ni hendak meikat, hendak mentes, hendak menguji seberapa sakaya apa nang kehebatan piani lagi. Wah, Sidin langsung Sidin bergerak, langsung tapaculan tali itu paget-pagetan. Saking hebatnya Sidin. Oh ya kah Sidin. Lapor ulangan bini kepada raja tadi bahwa kada gagal. Apa nih meikat kita kada kawa. Nah, lalu pikir pulang. Jadi jar saya kong, itu pakai tali. Coba bang kalau seandainya kita ikat pulang lawan pakai rantai besi, mengkenal. Wah, tawari pulang bini Sidin, siap jangan bini melakukan. Nah, ringkas cerita, malam besok diikat pulang Nabi Syam'un tadi. Setelah diikat tangan, diikat tali, diikat batis, diikat segala macam dan sebagainya. Setelah diikat, Sidin suhunya anak bangun, lalu Sidin sadar bahwa dalam keadaan terikat, man syaddani hadza, siapa pulang nama meikat aku nih, ujar Sidin. Ujarinya bini syaddatuk li ujarribak. Ulun meikat pian, ulun hendak mentes seberapa kuat kehebatan pian, seberapa besar kesaktian pian nih. Nah, jadi bini ujaran Sidin tadi, langsung aja Sidin bergerak. Selesai pulang rantai tali malam pertama selesai, malam kedua rantai selesai. Jadi lapor pulang nang bini tadi kepada raja tadi, raja gagal pulang malam kedua nih. Jadi kayak apa pulang cara kita? Jadi ujar pendapat nang lain mau kan, coba bang pian kan di bahasa kita nih, pian kan dua laki bini. Antara dua laki bini lawan laki ini biasanya kada ada berjarak dalam artian rahasia dan lain sebagainya katanya. Jadi coba bang gali apa rahasia kehebatan Sidin nih. Jadi oh iyalah jangan bini. Iya, ringkas cerita. Langsung malam-malam bagisahan apa gerang kak jadi bahasa kita nih kesaktian pian ini. Jadi jangan bini ujar Raja Syam'un, aku nih buntungai kisahnya nih. Nabiun min anbiya'illah. Aku nih nabi daripada nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala.
Jadi aku ini kebetulan diberikan kesaktian dan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada kawa apa-apa ya aku binasakan aku ini kada kawa kecuali rambutku ini aja dah diikat. Kebetulan beliau punya rambut ada beberapa helai. Rambut yang kalau seandainya sidin berdiri, Nabi Samon bila berdiri maka rambut itu sampai ke tanah rambut sidin itu. Masya Allah. Oh jadi kayak itulah kak ibarat bahasa kita nih. Kecuali rambutku ini aja nang bisa maikat aku, nah hanya bisa kisahnya nih aku nih nang binasa gitu. Ringkas cerita Bapak Ibu, ini kabar ini cerita ini diceritakan pulang lawan para pembesar para raja nang baitikat hendak membunuh sidin tadi. Nah coba bang ujar lakukan pokoknya kayak apapun lakukan asal dapat kita membinasakan selesai kamu. Selesai itu artinya ikam dapat hadiah, dapat macam-macam imbalan segala macam bini kamu. Pada bininya pada bersemangat benar untuk membunuh Raja Nabiullah Sam'un tadi. Setelah itu ringkas cerita Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dilakukan yang binilah malam ketiganya. Setelah malam itu lalu diikat dengan rambut kesaktian sidin. Setelah diikat lalu pagi-pagi sidin nak bangun, subuh-subuh nak bangun, man syaddani hada timbul sidin kada kau bergerak. Jadi sidin man syaddani hada bi sya'rati, siapa nama ikat lawan rambutku ni siapa? Ana syaddatu kulli ujar ribak janam bini, ulun pulang mengikat pian. Ulun hendak mantes seberapa kehebatan pian. Nang ujar pian lawan rambut tadi pian kada kau bergerak, sakalinya dasar bujurlah ujar nang bini. Nah, langsung nang bini tadi berkisah melaporkan lawan para pembesar para raja-raja segala macam. Datanganlah para raja ini membunuh untuk membunuh anak, memukuli segala macam, dan memang ada dibunuh, dipukuli sampai dipukuli Bapak Ibu, ditata-tatak tangan sidin, batis sidin, telinga sama macam-macam, disiksa maksudnya. Karena selama ini mereka tersiksa nafsu mereka tersiksa, tahalangi terus anak berbuat kejahatan segala macam kan tersiksa nih. Lalu setelah disiksa segala macam sedemikian rupa, lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Jibril, ya Jibril, datangi itu nabiku kekasihku Sam'un, datangi apa inya hendak. Nah, datangi Jibril langsung, ya Sam'un, Allah Subhanahu wa taala berucap apa saat ini ikam hendak tu apa. Jadi jar Sam'un, tolong kembalikan kekuatan kesaktianku aja saat ini. Langsung spontan diberikan Allah Subhanahu wa taala kesaktian dan kehebatan Nabiullah Sam'un tadi. Setelah kesaktian sidin pulih kembali, langsung bebulik pulang. Tali sadi bergerak sidin, langsung hancur tali rantai dan lain sebagainya, tangan tabulik, batis tabulik, telinga tabulik, segala macam tabulik baratan. Lalu sidin berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah tolong hancurkan semuaan yang ada di dalam dunia ini saat ini. Hancurkan, robohkan istana-istananya, serumah-rumahnya, bangunan-bangunannya segala macam. Langsung spontan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai bini sidin yang ada di dalam bangunan saat itu pun roboh. Lalu makanya sidin tuh seorangan aja hidup. Kada ada lalu pengikut saya ikung di samping pengikut sidin kalau nang bayi mamanya lawan sidin, lalu ya tadi mati beratan sidin berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidin itu bersumpah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk selalu berjuang melawan kebatilan, kemungkaran dan kejahatan. Sidin bersumpah kepada Allah Subhanahu wa taala berjuang untuk melawan kebatilan, kemungkaran, kejahatan, sampai sidin setelah itu bilanya ujar sidin sumpah sidin nih, bilanya siangnya puasa, malamnya beribadah, siangnya puasa, malamnya beribadah, siangnya puasa, malamnya beribadah, itu terus itu ribuan bulan Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sekitar kurang lebih 83 tahun lebih. Nangka itu sidin berlaku kayak itu tuh. Malam siang puasa, malam beribadah. Siang puasa, malam beribadah. Bila ada kebatilan, kemungkaran, kejahatan ditumpas sidin. Ribuan bulan nangka itu tadi. Jadi para sahabat nih tercangang-cangang. Tak heran-heran, apa ujar Nabi heran-heran? Kadang kami ini agak heran ya Rasulullah. Kayak apa ganjaran Nabiullah Sam'un itu luar biasa lah. Siang puasa, malam beribadah, siang puasa, malam beribadah, dan kalau ada kemungkaran, kebatilan, kejahatan ditumpas. Jadi luar biasa benar. Jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah Jibril hajar datang nih supaya bubuhan ikam tahu Sam'un kan luar biasa kalau pahalanya ganjaran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inggih, kalau seandainya ujar Nabi ikam dari umatku ini beramal pada malam Lailatul Qadar, ini Jibril hanya datang membawa surah Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar sampai habis seterusnya.
Belanya bubuhan ikam ini beramal pada malam Lailatul Qadar yang terdapat di bulan Ramadan, maka pahala amal ibadah ikam itu baik puasa, baik ibadah sembahyang sunat, baik baca Quran, baik baca zikir, baik segala macam akan diganjar lebih harat daripada pahala yang diberikan Allah kepada Nabiullah Sam'un tadi. Masya Allah, itulah aja para sahabat. Yang Nabi tersenyum tadi, ya Nabi Sam'un tadi, ya Pak, surangan kujuk-kujuk sidin naik haji. Itu Nabi yang tersenyum. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, masih ada kesempatan. Kalau merujuk pendapat Imam Al-Ghazali dan Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili, pada malam 29 kebiasaan turun Lailatul Qadar, dan malam ini mudah-mudahan jangan sampai kita lewatkan. Malam ini malam 29 menurut orang yang puasa pada hari Ahad. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Nabi, taharrau Lailatul Qadar, jaga-jaga, intai malam Lailatul Qadar. Sekali lagi, bila kita beramal di mana turun malam Lailatul Qadar, itu ganjarannya lebih baik, khairun min al-bishar. Quran khairun, lebih baik daripada 1000 kita beramalnya 1000 bulan, 83 tahun lebih Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kemudian mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat menjaga malam Lailatul Qadar dan beramaliyah pada malam tersebut bi'aunillah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.